kwabakho indlala kwaSirayeli. uElimeleki nonkosikazi wakhe uNahumi wahamba nonyana bakhe ababili uMaloni kunye noKliyoni baya kwilizwe lakwaMowabi, izwe elingazani noThixo. Ithi iBhayibhile xa icacisa kakuhle kwakuseminyaka 10 ekwaMowabi. Onyana baka-Elikem oqala uMaloni wathatha uOpa, owesibili uKliyoni wathatha uRute. Wabhubha uElimeleki kwilizwe lokuhambela. Hallelujah. Wabhubha uMaloni kwilizwe lokuhambela. Wabhubha uKliyoni kwilizwe lokuhambela. Into ebase kwaMowabi indlala, besuka eBethlehem bengama-Efrata. Ithi ke iBhayibhile xa icacisa uNahumi elixhegwazana ushiyeka ke nabamolokazana bakhe bobabini abacenge athi ndimdala ngeminyaka, andisakwazi nozala unyana anitshate, iminyaka yabamide kakhulu, hambani ndiyanikhulula. Ithi ke iBhayibhile yesiXhosa xa icacisa besekuvakele ukuba isonka siphinde sakhona emva ekhaya kwaSirayeli kumhlaba waseBethlehem kwaJuda. Xa ujonga igama elithi Bethlehem, lithi Bethlehem, the place of bread, okanye isixeko sesonka, kodwa sithe sangabikho isonka. Wahamba uElimeleki kunye noNahumi. Ithi ke iBhayibhile xa cacisa ngalo mzuzu ithi uOpa wamanga uninazala, kena uRute wanamathela kuye. So wathi apho ufa khona ndifa khona, othixo bakho baba ngothixo bam, ifemeli yakho iba yifemeli yam, ndiyawuhamba kunye nawe. uOpa washiyeka. Ithi ke iBhayibhile xa izapha uverse 19 bahamba bobabini bofika eBethlehem bazalwana. Emveni kwemini nje xa kuphela lenyanga yokuqala ka-2026 ngalo mhla kungumgqibela, sithetha ngokunamathela kuThixo, sithetha ngokuhamba noThixo. Apha icebo likaThixo livela ngabafazi ababili, uRute kunye noNahumi. Haleluya, gama lenkosi malibongwe. Xa silapha namhlanje ndibona imiphefumlo emininzi, eminye isenoba lapha kodwa inamathelanga kuThixo, eminye isenoba lapha kodwa ayihambi noThixo. Ithi ke iBhayibhile xa icacisa olu hambo kunye nokunamathela kuThixo luvela ngabafazi. Kukho umfazi iBhayibhile xa imbiza ithi ngumshumanekazi waba nomntana ngenxa yecebo likaElisha, kuba uElisha lemane edlula xa ehamba esenza umsebenzi kaThixo ahlale kuloo mzi. Lo mfazi wamenzela igumbi eliphezulu, waxa ihamba indoda kaThixo funeka ilale apha. Yathi indoda kaThixo yamjonga ihamba noGehazi, yathi singamenzela ntoni na lo mfazi? Wathi uGehazi thenda umjonga akanamntana. Wathi uElisha ngale nyanga iyobe sowunomntana, ngoba it takes 9 months uba umntu ongumama akhule. Wathi by this month kunyaka olandelayo uzawuba sowunomntana. Ndifuna uza kule ndawo yokunamathela nokuhamba noThixo. iBhayibhile wabakhona ke umntana, kwenzeka ukuba umntana agule ekunye noyise esentsimini. Wathi umntana inhloko, wathi uyise mthatheni nimse kumfazi, ngoba namhlanje icebo likaThixo lokuhamba noThixo nokunamathela kuThixo ivela omama. Wagula umntana
wasiwa kumshumanekazi. Ithi iBhayibhile uthi awufika wamthatha wambeka emathangeni akhe wabhubha umntana. Wathi awubhubha wamthatha wambeka kwigumbi eliphezulu. Kube besazi indoda kaThixo iyalala kwela gumbi angaphila. Ndithanda izinto ezimbini ezithetha ngulo mfazi. Xa umntana ebhubhile ethumela imessage uyise uba umntana unjani na, wathi umfazi konke kuhamba kahle, konke kuhamba kahle. Umntana ubhubhile kodwa umfazi konke kuhamba kahle, kuhamba kahle bazalwane. Nalapha ku-2026 kuzawuhamba kahle ngenxa yecebo likaThixo. Ithi iBhayibhile lo mfazi wamthatha umntana wacela isicaka wathi hamba nenqwala ubeke umntana siye kwindoda entabeni uElisha. Ithi bantu besahamba wambona uElisha esiza, wathumela uGehazi wathi nankuya lamshumanekazi, khawuye kuye ubuze uba kwenzeka ntoni na. Thena lo mfazi esiza apha waza uGehazi wamkhawulela wafika uba kwenzeka ntoni na. Thetha unamathela uThixo nokuhamba noThixo. Wathi awufika uGehazi wayazi umshumanekazi uba uyaphi na. Xa uhamba noThixo ungaphazanyiswa ngabantu endleleni. Bakhona abantu ozodibana nabo bangaphazamisi. Wafika uGehazi kulo mfazi wabuzwa uthi uElisha mandibuze uba kwenzeka ntoni na, ingaba konke kusekuhle na, uyaphila na umntwana. Mamela, wathi umshumanekazi konke kuhamba kahle kodwa ubhubhile umntana. Wathi konke kuhambe kahle. Wafika kuElisha waguqa emadolweni wakhe wayichaza ingxeka. Wathi uElisha, let's go back. Baya bobabili bahamba kunye noGehazi. It was the distance. Wathumela uElisha kuGehazi wamnika intonga wathi uzothi awufike emntaneni kuba wona umncinci uzawukhawuleza ufike ubekhe ngale ntonga uthandaze uyavuka umntana. Wabashiya uGehazi wafika wayenza yonke into akavuka umntana. Kuba icebo likaThixo lalingekafiki wabuya beseza wathi akwenzekanga nto. Wahamba uElisha waya emntaneni. Ithi iBhayibhile xa ithetha wathatha umlomo wakhe wawubeka emntaneni, wathatha impumlo yakhe wayibeka emntaneni, wathatha isandla sakhe wasibeka emntaneni, wathatha ubushushu bakhe wasondeza esifubeni somntana wamcela uThixo. Ithi iBhayibhile wasukuma umntana ngoba bethi umfazi konke kuhamba kahle, ngoba beyazi icebo likaThixo lisaza kwenzeka. Sisuka kuDisemba ndivala iBhayibhile bazalwane, sisuka kuDisemba inyanga enzima eyahlula umuntu okholwayo nongakholwayo. Ngoku sikuJanuwari abantu benza inqophiso bathi Thixo ndithathe undibeka kuthanda khona ndaba ngowakho nawube ngowami, ndawunamathela kuwe nawunamathela kum. Isaqala inyanga abantu isicwangciso zabo zisefresh engqondweni. Basathi abajimayo siyajima, nabafundayo bayafunda, nababalekayo bayabaleka, nabakwidayethi bayayenza. Yonke into isenhle kodwa ndifuna ukuthi khawunamathele kuThixo, khawuhambe noThixo. Xa ndizawuvala phaya ekhaya eNtsimbakazi phaya kuGatyana bamhlaba wamagcaleka bamhlaba wamatshawe, xa kubotshwa isikabi zenkomo zihamba ngambini. Noba ubopha u5 iba ngu10, noba ubopha u4 iba ngu8. Ithi indoda etyebileyo ibopha isipani noba ngu10 yenza loo nto u20. Ithi ke xa inkabi zihamba zilayisha isileyi kubekho intwana encinci ehamba apha phambi kwenkabi ikhokhele, iyahamba nenkabi zihamba zombini. Ndifuna uhamba noThixo. Kukho ixhego elihleliyo lijonge yonke le nto litshaya inqawe. Zithi inkabi uba ziyalima funeka xa zifike enkoneni zisondele khona ukuze lo ubamba ikhuba afake kakuhle khona ukuze angabhanki alime kakuhle. Ukuba ngaba inkabi zithe zahola
uyawuva ikhepho likhwaza uLeilani opha phambili okanye likhwaza uSalvani opha phambili lithi buya uyekiwe. Ulapha namhlanje kule nkonzo yokuvula umanyano nihamba nobabili uhamba wedwa kodwa ngifuna ukuthi noma usenza ntoni ku-2025 buya uyekiwe. Buya hamba noThixo namathela kuThixo athi umbhali ngenye imini nina senihlambulukile ngenxa yelizwi engilithethileyo kuni, hlalani kum okanye ngamanye amazwi namathelani kum nam ndinamathele kuni. Funa abantu naxa uDisemba ka-2026 ezofika bahlale nomnqophiso, bahlale kule vangeli, bahlale ekuhambeni noThixo, bahlale nokunamathela noThixo, bafike emakhaya babona amadoda ethekile athi ndihamba noThixo, athi abona uMamboyi athi ndihamba noThixo, athi ndihamba noThixo. Haleluya. uthi umbhali wahlala unote kuThixo, bahamba bobabili. Ngiyakucenga uThixo nawe namhlanje khawuhlale kuThixo, khawuhambe noThixo. Ngaba beyinhlungu bengakanani na ku-2025, leave it, hamba noThixo kulonyana. Asisumeni siyabeni bazalwane, sikhwaze sithi kwakwe kwanje nakum, kodwa namhlanje uthi umbhali inxeba nemfesane kaThixo yanilandela, izakulandela. Nawe inxeba kaThixo uhamba kuThixo, unamathela kuThixo, izakunamathela inxeba kaThixo. Inkosi ke bazalwane mayinisikelele ukushunyayelwa nokufunda kwezwi layo kuthi bekungaphakade. Amen. Haleluya.